Бирин жүгүскө биримети күнү сикки час, үрүү боларын курдук, бигер адиябыт, бучаска, күйөк экраңа, бөйөп ерге холбанар. Онын күндісті әчілер бит, онын күрі әчілер бит, бұқа барғытын сасқы, ылаңы күннер үміттерінен ититігі стіңнік, әғірделі бит. Айылға кәретін кихи олыққо биге болуытын билен тұрар, дұрубыя итенне үп қарчы өттінен кихи олыққо биге тірақтайық боллағына чопчу чолкайды күтүйтік иңернер. Онын бүгін бігіге аға сәпірбет бастығы түхімегар, нехлене үбі қарчыны қайдақ сөпкі тұттуын сөбі, қатчыны мұнюну есілі қайдақ бұғылақтық барыған сөбін бігіге, оны сылын бәбіт республика бітігер сетихілі ақтық үлелең келбет, аргыз кредит кәпіретіп қолы бұрғар кәпсеқ бет. Онын бүгін бігі студия бітігер аргыз кредит үпкі қарчыға атыға отделін салаятчытын Анны Горовна Алексеевнаның ғырды бұт өтекінінен. Өтекінінен. Аныштын алан көрдіққа бұй әйгі білігін бұ республикаға оны сылын сетихілі ақты күлелі олырғыт. Отшылырғы тәрелді бет еті кәперетиптер уастан сүтен қалбы тәбіт болақтарына әйгі чақчы бұ үлелер күққытын ұлбыт кәперетип болағат. Тұқ сұрықтақ, тұқ сыллақ тәрелді бет кеті сүрін үлегачес қоғаны тұғы. Аргыз кредит кооператив 2014 жылдан үлелер. Аға, бұл беге үбілуйдәғ 10 жыл бұд. Аға, беге саға сәрен олықта оқтыра, қарчылара үптіра үрді тұрарын тұғығар тұрулаған үлілі бет, ол беге сыл бұд, месе бұд болар. Аға, аргыз кредитка жондар қатшы ұрдыралар үрдік бірігенге, онына соғал нады болуына қатшы есілалар. Аға, қатшы ұрдырар паашықтар бұд, әте үрдік бірігенге ұрдыран, қатшы мұнынан бәйлерін бағаналарын толыралар. Аға, үксен кенелер білі тас тойдуға ғынена бараларығар, оларын үйректерігер, аға, инекелерігер, да, ұшастық масығына тұлағаларығар, аға, жерем оныңғар, ден мұнынанлар, аға, әте ғамай, аға, септөк ғылар деханы бұн, онына ғылар ғылар. Сыл тұр орбыт кеге, аға, бір-екі ғылынан, әте сылларға тақ мұнынан сөп. Онына суғылына адаға, қатшы ес беребет, сұғырын алақта оқтырығар, аға, физическай лице оларға 2 миллионға дері, онына урбаниттарға, юридическай лице оларға 10 миллионға дері беребет, аға, кенелер сайдыларығар. Аға, ес берер қатшы бұд түрген, онына бұрыс тұғы тұрғы болан, бігектен ұлаларын өбілілілер. Аға, онан өлебіт жаңа ұлыған тұғана ағаларден бігі өребіт. Үлін көрдіққа құлы бұр, жон бәйтен қатшыта атын жон сетихілі ақ болу тұғар өлелер, қатшы бәйті кеміттен кемігер әргейен, қатшы бұ негіленне тұғатығар үлелер исқоғынын тәрер болла қатшы. Да. Ордық жа бұ білігін номну 10 сыл болуғы тәгеге 10 тұғыншы пайшық тақытты. Жа ұлан көрірбіт болаққа қанлық программаны бүгін бұ нелейінен негер кепсек қытын хөбі, білігін жа самай бұ, білінгі кем үрде білігер сөпті бәр, ордық чыңетік қанлық программа бар. Ата бігі қарас программалар балылар, қылғыз кемнәғ, ұғында кемнәғді. Білген бұл ұғымы егер бігі акционный программа бар, победный ден, ғамай табығыстағы условиялардағы ставқаты үрдік, сыллағаты 14 бірігін. Қыры ғуматтан ағыл арылар, 5 тұғыншыттан сағалан, бігі келен ағын кеғетін сөп. Ұрыну болағы де, қатшы ұрынымды. Да, онлайн әмей арен беребет. Оны жағатығар оларыңғыт, бәғатығар біле ұрдыраңғыт қатшы мұнын оқытын сөп, оны үрдік тұм бірген ақсы қытын сөп. Ставқаты үрдік 14 бірген, 2 ғылы бұға үлелер, еқа дұқу тағалар, оны жүгі еден фиксированнай. Центральный банк үлчуғай ставқаты түстіғаны дағаны түспет, 2 ғылы бұға үлелер. Бұған бірген әдер ұстар көңілінер, оны табиет олар түхіл ағарар, аға, қандық бағар баған қартытынан, аға, жағдер ұлыр оран, біз комиссия. Бұл жұқтақты өте ұру? Аға, үкі ғыллақ. Үкі ғыллақ. Білген ұран баран қолы бұр үкі ғылынан ұлыққы өп, ондықпын толыран еқпін өп болдағы. Да. Бір ғынын үсі бейді текқа. Аға, сыллағыта 14 бір ғын, акционный программа победнуден аттақ. Акция кемігер? Да. Қанды ғынан еті үтіміктенірі білген құлы бұра? Ұты бұй бітөрдері, ғымия бітөрдері. Кешуге. Бігі ағасы пергі өлелі бет, бігі қат студия бұтығар арғыз
кредит кооператив улетин сэрги бо үбү карчыны тырыга тылаганга отдел слайчта келен олорор кине гайтылар гытын эгеме тухай кытынсеп эветер бу саналар гытын эмне хага сепир кемегер 32006616216 номердах телефонен тердек кытынсеп бехе истеччибит күрөччибит кол бахар баалыста истекканы көрөнө үтөгүнөн Дорога, бахал стоит. Кем деньги не хан тенериди? Мин Дулова с Лисаваном на Демин. Моя тенериди. Моя тенериди. Манна. Ага. Пайщик кынду, эвитаристиачи, курячи бухит тенериди. О, мин была бу, манна, без кредиты, без ке, бебе шулака, займы киремин. Хагла бутым. Пайщик кыт болла гади. Ага. Сөп. Пайщик кын, ага. Бастан была она вон тыгынчыны урна муни номер бытым. Она ото ыяй хам наспитан каралан уган мэн. Бэм баға санавын толыр оруган. Білгенде урна айтягын. Ага. Бу уже урумы тугын была она бу ыйга май бүтіте уже толықтах. Эй, лоқсыла ғурптах мұспык күнде. Ага. Бэм отын бу шел турурна мұн отын. Дәбір тұттарғын, ол болды аңаттын оңырары болын демін көпір орнамын мұн үмітіп. Тәрігер олырар кеу болдағын де. Аға, тәрігер олым. Онтын жа қайдаға бітей, бұйте әттіңде қамнаспыттан ұрына бінген. Итенник олата ыяйы суттанар боллаган ди. Бу батчаны лабын, онтон аны же биле коммунальный өңөбөр батчаны төлөйбүн ден. Аспар аны бу урнар бар деген ди. Кытана ханалар кебиккен. Кайдага бити? Табуллары битти. Отон кие суттанам каян бардана табуллар. Мен болана кызыбранте хагалан барамын, ато баштан 10-нче нуктам ди. Онтон булада бу бем хоттанамын, якамнан кийдегене пюраламын булана ол бестепенчены угани хевне яя. Эй. Онну курунамын, кате уже бу сөлөгө тийдеди, уже бу ибитет алыктак. Буйгалагын. Буйгалыктакты. Ай, төһе бити хоттатың дон туккун. Онтон булан 200 тинче болла. 200 жете да? 200 тинче. Бу малаже. Чебет. Ага. Онна ата бу мен жоңортон сүбелемете бу маны бегат сөлгөтүн сетиген. Катчыты бу гиткеритте биттерге урунан, бага санагатын толорунан. Кулбурай едовтарга, оголорго тугар даганы маннык туттарга сүлегид бар якытын сөп, опскага тегер жеминник сүбелемете. Чечуге. Ага. Качуын кей урунан маннык муньон сөпебит. Оннук эбит. Эни үтүү колобур болуун же бу тыгерин кейте Василиса Ивановна вендетеди. Мактанабыт эйеха Василиса Ивановна уна же ити суммаган ылаңын багарарын курдук. Эн ол борун же жендеен тыгерин бир үтүү көстүлөр жете болду. Отто же кайда качын муньонабыт ити этте же камнаспыттан урани хевинген. Улаты? Ага, биги башыктар өт баратенлик сыллах болулар, сыллар гармонионалар. Ага. А то качы муни кая муни мачан нарго да. Ага. Биле простое правило варди. Ага. Плати себе первым ден. Олата бастыкыннан бэар төлө ден. Биге яй бир ганна стахпы да. То хопут келе дагана биге хайбыты. А барытын тон атын жаңга төлөйбүт. Ди. Ага. Телителерге атын жаңга онна бэбитин умнан кехебит. А бэбитер көңөнө бит да ек кып. Да, ага, сол таугур баппыт. Онтон арай кабнас биткелле дагана бастан бияха бэбитер төлөрөйбүт боллар. Ага, ачоо бий урунулах болот бит. Ага, урунулах кехин бир көңүл алыктак болор. Онтон урунан кеспитаккана, ага, ол качыгын мене баран кехегенде, наната хокка. Ага, оны эске кирек көп. Ага. Ити этте ди буйга 200 тынча налавинде. Ага. Итчетигер же бу качыны муннуну итенне кемигер эгиттен аларга ырхаттар баалар ду эбетер эгити дуга барга телле битнен болжогор эрейде бекке буйда бакка пайшикка тута берагат. Тох булади. Ага, кей бейтин качта булади. Хан бар келен устар. Ага, атак сыллах булланы кине до конца муннунар. Ага, до конца срока хатерер. Онна бригенен хөтербекке качтын бартын устар. Билгенде бие көк экранга эге үлөгө тиз койгонун көрөбүт. Ити үбү катчыны эргититтен үсө ураты бу эхе кандык туак
этергелы проектор баллары, бо жону улыққы көгілір. Ага, кетінші он асылтан бігі школы успешных людей ден проект ақпыт. Ага, онна бігі араз, интригіней, көрсігілері, семинардары тәрейбіт. Ага, сақайырын улыққы тақтыра бары кәлендер онна. Ылжыттықтарын сөп, пайшықтар сөбілер темаларығыр. Оңыры бұд, қолы бұр налог, финансовый грамотность, оғыны ити, үйретті, да? Чөлі ұлығы тұтығы. Ылжыттар бұд, саға сірін білдер көстер жүндіру, урбаниттар, арас тәрелтілерден эксперттер кәлелер. Бұн дейлі қолы бұр, үйінді, үмейін 16 күнгер, бейхі ұтым плюс үлі Константин Семенов, тема толус интригиней, ипотека под 0,6% годовых тен. Кинлергеха микроставка лахтарабит, Сбербанга по ДВИ. Он обгалась таки лягнит, бумер курсиюге, мейгеге тахтен сёп. Толус интригиней было. Тарилер гитигер пащик тахтер раджалар ду, кем бара раджан сёп? Кем бара раджан сёп. Чего и бэвитте, холобрити ипотека туғынан келен истен элбэга билихпин хёп. Бихаха ыйтылар кирелер бағалысты стих қайту күнінен. Дарова. Дарова істебіт? Дарова. Беге маннығы ыйтылар дейді. Өтеті бұл студияға кәпселер орға тейдім, да? Аз, онына келдің ай істебіт. Аха. Беге ұрдарылақ бұт, бұл сұл ақсынетігер ұлғақтақ бұт сұл бір өйден. Он өйсей. Оны болағына, он бірген әте ұрдары бұтығар сағана, бұғылға ұрдары бұтығар. Оны болағына әте кәпселер ұр, он төт бірген болға ден. Оны ол оғырдық машинальна тұғын бірігені латынырадар дұ бігінде оны болла легіне ұрдардақ бітті. Оны қайылары. Оны бұна әхігіттей табын әхігі бұ туақтар кетті, арғыстар кетті. Арғыс кредит. Білі мен болғаны туақ, білі телеграм каналым хуақ әп. Барустойдық білі оны маны қайын тұтты бақпын. Оны болағанна білі арағына мероприятияғыт болар де. Оны білі оны білдіре біттеві күді. Оны олық қағында бары ліппін ол кейін. Батсап мәді дене тағында? Батсап, мені батсабым кенде теніне бар бұл уақытта. Ауытшығын ән білігін еті режиссерге нөмерген етен кебігер? Оны күніқтірін өпті, әйкені нөмірін үрен барын, кенеғы матсабы ғырытыққын өп. Өп, әні етігіне ме үйдәті бүйт, оны әрен келбікер мақтал, өтіне туғы құлайды оққытой. Бірген ұлатар дөгірдік. Қас бағыр дөгірдің ұққы өп, өп, бәрдің бір дөгір көк уағыптен бұл бадақ. Оты теді ұрдырар бар оны кеген? Аға, бағарар болағына, саңа договор ағын сөп, үрдік ставқалақ, оны оны көріген сөп. Олады, бұн нене оң бірғынақ болағына білген үрдәрден кеніне кәлін көріген сөп. Чешуге ебіт. Оны күндіс тәтші біт, арғыз кредит кәтейен, әті бірғыңар, атын договорға көхін, ұлаққан, әті бірғынан тұғынықын сөп. Кин телевидение тоа сте бин, а када арајет тоа сте бин хорор, тоа кин. Сакаје кредитка балу биднан, ешки ки биднан, дали бастука, сакале спуска да бастаки ме сте хајде бутчем болар, онтон кин арашије боллана, уш ме сте хајде бутчем болар, кредитки ки биднан. Онум боллана тоа си кредити, на борот кредити, мене зумак мене Кредитке бағылыман кен, жону өрсекке бағылса жиғаны бұн. Сөп кетаған? Сөп. Сөп кетерді? Да, сөп кетер. Кей кредитке еске кербәкке өйден-төйден, әтігі туға теққіне? Аға, кей сұхалын адаттығар ұлын сөпті. Аға, үшуге кредиттерден бағылар, оны тұқуғаған кредиттерден бағылар. Оны ме бұғарсықтақ кей, бей оны консультация өғдім беребіт. Оныптан, жон бұл кредитларға реге әтергәділі кене, бұл нене қанны естіяғын, қанның банкаға ескі әдерін көрігіт? Хембер, тұқ бар кредитный организациялар, баннар, бары бір базалақ бұт болады, бары тік өстір. Оны бірінен
кырджиги ти көстөр деген атаган ди онна колбура бу укпут карчым атын жонго ми үлелер боллага ди онан кардарыта кибебе кайтагай сенерен сен үлелер нада курдук системит үйтере дораба алло саңар эре эйгин системит баалста хаңар ага баргын ага тох мен урут Ардыс кредит сервистен тоғалаған жүгітім, кредит алаған жүгітім, аны болылағана әмеске инвалид болан қалбытым. Оны білет оқын көйін тәләбі қавын ұсудынан жерес мейін атты төлеттір бүттірі. Атты біліп енсе ұжа тағыстағым генбелид болан барамын. Ондан білген ұжа қасты ғыласты, онша пашы онша ғыласты. Оны мен кендергесі білген обращайсы кімекпін хинду денеке. Келен заявка берехат инсеп. Бияга жүгей ден биле бэбит тажаннор бааралдарсы. Комитет по займам ден бар бияга. Кендер бардын көрөллөр, учеттулар, конечно, кредитный историяларын көрөллөр, нагрузкаларын көрөллөр. Бияга сылбыт сох жону кабалага келлерер ден хэп. Хембир бардын учеттуу бут. Оны бияга жон кихине хембир өйгүр булади. Ол ен хембир келен бартын бахаран, ситуацияны кепсен, да? Бедақытны бейеқа вероятны садыбрене хембир выше болар. Атын баннарға қоладық. Ары бол жоңын. Бейеқа жоңнор бахаралар, робот біле компьютер болмадық. Онны келен бахалысты заявка тақаларын, бір час ұстата көрілдір. Пенсиялақ жоңы бері атты? Алты он астырғырлы бері бі. Сөп, істебе түсі. Аға Сафир, үйтеу күннен. Бағалыста қантан әрейдігіт? Бүтөй күнінен. Мен Майаттан Сардана Алексеевна Зарымнияева деймін. Сөйіп істебет? Мен Аркас кредитка 2019 сұллақтан байшықпын. Бастан ипотека бар первоначальный мұшыптым. Бір сұл, онтон... Атаде, ікі ғылақ нарф қылаттыр оңырым. Табығастақ? Жүйе білуім. Оны же, бұл біліңгі кемге әппетінес, оны тұн үп қарчы әргергер сығанан туға теққіне. Бұл арғыз ғылан көрдіққа қолыбыра кредит жон қатчытығар, жон итағалігер, олық сұйбұт кәпіретіп болады. Ән көрді пайшықтар. Мен болуағына бәйім физика чұталауын, оны тағанан экономист бұн. Бәйім инстаграм страница лақпын, финансовый экспертпын. Чүгей? Онын? Олеген әтті кетігінші үббе ұллақтың әте страница видеген ауын, онына финансовый марафон, финансовый клуб ұдай жүгдім. Тірегіне ептті. Оны бәйім финансовый консультант бұд. Онын қолы бұр бұ, жон білілі қарчыр кетігер кем тіректәк боларына да дені теққін өпті сарданы? Білімді Қағын бағарар кейі бәді қатшылақ болықтақ, онына та финансовый подушка дем бар де. Мен ол білеген финансовый подушка ұмын не әдегін әргіз кредиттарға. Ол ғынан барынды істәтшіпі төпкетті де бігігі, бұ білеген істен асты бұд кейі кредитке қабалаға керімен нады ден. Итін не тұғы сөбілен етей? Кейі қатшытын біле ақпа дейін болағына кредитке керен сөбі олы. Кейі үйдағы ұрысқа отындық Сөйбе еқамақтана бұд, үйті күрдік жон сәрге үпқатшы әйгетігер бігіт рақтайық болудығыр сөйбелерген еті әтті де бері әйджабынден социальный сетке. Түмікке жа пайшықтаққар, онына бұ істеячілерге, күрәшілерге тұғы сөйбелеққаней? Сөйб, онтан бігі әйте бағаған абыт денді. Қаз бейді саға кейі сирен ұлықтағы, ұрын ұлақ болуырын бағыры өт, збережені лақ. Арас, әмбір ұлыққа арас боларды, үйте әппетін күрдік финансовай падушқа да болуын сұйыл ұлық болағыны да. Бейі программалар бұд нағы табығастақтыр. Оның бағалысыда бейі қа келен консультациялығын, бейі үйірі көті көмілі өйіқ бөт. Қаттон сақылы тұллақ, сақа ғолыры үлігелері болу, де? Да, бары сақалар бұд, бары стойдық, барытын өдір күні бағары бұд, оны сөбелен амалан бері бұд. Жон қолыбар күлға тарас болуға, де? Кемері бұ бенселек кейкелі, кемері әтергәділі бұ ұлған күлға ұлық кейкелі. Оны барытығыр тұспа? Да, білге бұл көрі. Онны чөпчі бұлан, ағы, нады, сыл нады. Бейін өгімілі әбіт.
Улата кегене бу үннен тегеннен сөп кәкчені туханар көвертағад. Иде күрдік, аргыз кредит өңетнен туханын болуққа беге тарақтағы болын. Үп қарчеттігер беге тарақтағы кеге олуққа тұрдығыта, әтенге болу дәме түстенер. Онын аргыз кредит сервис әйгі доғыргут, аргыз кредит әйгі қанан бөлер. Сахаларга былыр-былыргаттан ойурдах кобах охтубат жаннах кехи тутай баттен үтүе берген эти бар. Бу билигин бихиха дойдубутугар байынна жайы буола түрер кемегер бихиге елер бит, онна эбелер бит, жоғырдах кыргыттар бағат түнен или сылахеден истенер сыққа мустан байынна жайыга кыттар бир дойдулахтар бытыгар таңас сап тиген ыдалар. Бүгін бихиге студия бытыгар бу сыық керек ыргыттара келен олар-олар уран тарбақтақ, сылас, или сылағын байынны жайығы кіттар, олаттар бұдығар тердер, улахан сүріқтақ өтекен жандыра боларын. Нұралы. Онын бүгін бігі студия бұдығар Ирина Горовна Савина, бұ истенер сұйық салаячыта. Старша истеннен Айталина Гаврилевна Рожина, оны истеннен Анастасия Павловна Николаева бігі студия бұдығар. Беге көрөтчілер бит, бу көх экраны білейті арахалар-олары болу, студия біт қағаны тағыр дағаны бүгін бу байыннай таңыз арахынан толыру болы. Бу әге экраны көрер таңыз таргытын барытын, беге студия біт әгір келен олырыр, истеннен кіргіттар берген, тиген тағаран, бу надала хергер олаттар біт әгір италлар. Же, тәрелі бі күт номну Ирина Горовна икі ғыл болан әрер. Оно, где? Когда ты ханакид бите, я не знаю, что будет нам. Когда хвала мы тай бусы гулете. Вот он, мин бем или харак пунен курбидем, оглор бут. Били, а мы на хом ламбаралдарегер били бы кем габар бут поланер. Кинда бол батах, кинда келеликете, сайнда бол уже сайн битен балагана ян бите кундере. Иньянан оглор барахсаттар сочите бе полан. Успедал ком матахтарете, бары кроссовкалах, битрокалах бранерелдерете. Эти бастыгы хомурдар болганы. Эти бастыгы хомур, кете балаганын сүрбекке сүрбөйүз күндерге раманы көрбүтүм оголору бранерелдерин. Онна сонна тута сана көтөн түспүте болор кайна тагындыр кана дептчен. Онна буллагана тон бебеби тоттон туспур республика буллах бетче. Бебеби омук быгытнан дагана тон оголору бранерелдерин тоттон таңыстыры арида то ну все не бегал дар бут жанта не тега сух булах тахтар ден санаттан он тан сагалдан тан амегнеи ити сюрбетер дисчиглага якути стобе билигин бар аржникет за 10 он три бипет олтрелли бите он тан симбир тан санабан урдум да он тан истинер сага симбитер якана да ден алтини мегнеи кунуттен тан сагалану ленкирам бар бут где бу кыргыттар эн сых каркайда келбиттере багылыста кепсеңере Айталина Гаврилевна бастан же кайдак бу сыгы бул бу күнү үлөн кайда халап кинемана мен булганы хеттени 60 күн өткөр экетенчи хөлбек каллак халы арылып тынган өйкүдүк болом баран калбетим ал эмне на бул аптекачка тиги тигерин өтүп терине көрөм ал кинека аптечке тек бетим дебитер олорун мен камар команда ба лахпын скандин камар ал команда мунне мөтө эту аптечке тек тербетим онун тубуна калам бер туттар бетим арасын десет онна булганы онтон ол жордон хонукка убайым хок болбуттан ол каябытым жордон чогон токтан барамын келем мен истемит жонтан ал хаджабын эмир ап кинде бу кайтак сагалныгытта билгенде бу экранга көрөбөт эге кыргыттар гы сыккыт кайдакта курдук бу элбех үлени тиген сүрөк сылагын или уран сатабылын же терден бігі олаттар бітігер, бір дөділақтар бітігер, көмек олар кетін. Анастасия Павловна, ән бәң бұл нене істенер әтің дой? Мен бәң ұттан істенер бін өбілі бін, қаралан істенер әтім. Так, бәң медәвінен медик бін, дүрден тұн тақсы ғыл үлі әбітім, дұруы қабысталығар. Ұттан пенсия барам барам бін, үлі әбәкке мәтік қақырас, тұқа сеннер бінен жарықтанер әтім. Кыралар эте. Онтан же ого территорияларга бараннар беремеленем мен. Бул бөгүс сыл битегер, битегиндеки аксы неге келбитим. Ата хылың арыттын эре оттоман элле битим. Анын кебит. Же истенер терилер кетин ылан көрдөк ка бу батчелбеги тиге кадетек коттон.
Биреме данада оннотон истенер техника бар боллагана сатып аллах болар булла жерин көрөмна кайда кытый же балагыңат. Отто биге амыңны түйөтүрө биле этерге бута боймасына лах лабыт эмип боллах бытна билеген онтан такка производственный профессиональный барсына лах быт. Эп оно бигере динне бирисе холорун тик беппит. Бул үлелепи булган токары 17-те 10-агысча улус кысыл жамыт мастер-класс бирди бит. Олонтан билеген ол улустардан билеген 13 сүрдак күскөлөй олорор филиалдарда акпыт. Ол эннеген сахада ал бир хотуттар республикадан бүтүн этегелер жакпын сөп. Тон ол булган токары сүрбесетте мастер-класс өтүт. Оттан этте кадебен, оттан эти бартулахан леттен тақсыр. Ол бүгігер қандағыны бей-бейбіт сұқпыт тоқтабад, күрутын тегіне чүлелі дұрыр. Оттан бейінірі болғанда өлігеттер бүт, оттан сүйінен пенсионердер болдаға де. Ол бүгігер әме әдердер балдыр, нағы яқтыр. Сөп, туық, хамы үші едік бірін үлі дұрыр, туықтар бүт етеме аңаластың үліте, нам аппаныта. Эти курдук ши тохтардах бит филиалдар дах бит кенер бар болонор тун беги тун тохту бирген үстө хинче керинге огону тагандар тибит үскү тынча тан тахса баганди онна тон илан курдук бу нелектерге улуктар жалта багылыктары үйүр болан эге бу филиалдар гитте тимилалар аспыт сылге хегетер жага егер кебей улун мүкчүн хилегер баран эмне Чугай байты кепсеттен сыгыр ибиде тегитти. Билсе турага? Аха, билген билсе турабыт Леви Николай Иванович этис самай же сыгырдан амыңныгы бигине ябыт багылык нелек багылык кини болар. Оттон кандыктаны салаятчыны отнамаһаннан ордаккон. Эм бир жанталар жонору олата тух кыхта жонор болар булдактыр. Огынан баран торгулустар букатын бие кылганды көмөлүспек кылдыр олдор. Оттон олог этитүһө бу этерим курдук этим күчөйм хүндөк күскөлүлөр. Этитүһөнүн күскөлүлөрдө олата нелектерин глобалдары кинилер көкөмөлө. Муну ким сүйлөктөн болот. Оттон хеп өндүк салаячы кайдах булар дагыны да улус глобата неле глобата кайдах болот деп жондор эмендик булар. Чечүгө. Быйыл саз эти мирне кеген баран келдик. Эхеджис бүкүтү. Бүлү болох улустар эгер олунню кулунтуаттар эдерге баран келбеппит миннайге жыбыппыт миннай коракка бээт эгер мастер класс болбута эки кунуктаах шөдүк экелен истенен үйренен барбыттара филиалар ылыбута келинерге килер боллана милицентрге тоордук себиястаактер эбит миннай оголору хорохтору үргүтжан аранын баралар эбит Тохроктары бие корк келендер метагындалдар. Я онтон екинилер китте кепсетеге тубулаттар китте төһө табагастага бити же титаңастара мистетигер. Бу же ити шей вопрос ага. Тохтулар оголор же бири таңас бизен тагнык бете жеңкелер. А, сыгара таңган. Сыгара таңган таңас кичүрдө худубна жиллер били камсынар кемсинер кечүрдө табагастакчен. Оттон бу амыңны бийтерлер бисагана буллана Тух биге бүт иннене сахаригер бу байын изревне тагыс тигилбет ахат. Тигилбет кандагыны практикага сух. Эннеген булана бартыгыстуктар дагата бүлик алатын бүс бүтүннү. БМ тобуламын, кыргытрым көмөлөрүнөн бартын оңоромун. Бу үйлөгө келдирди. Жек кап, хеп, анан эннеген булана бу билеген бу таңыстар Тухка YouTube-ка энкер жанкер бүппүт. Например, бу тактическую рубашка бүтүн бинан биге сүрдөн кен туттабыт. Бу тактическую рубашка бүт булана бигене. Сахаригер бигер этиге бит, оттон даже Дальний Востокка бигер этиге бит жемине тебин. Эп, онны кытайдар тегелдер жибин. Сөп, аны булланы ти кытай таңын, конечно, бигенлере эгене координационный центр дерогулар бүтөрлөн берилдер. Ол онтукаларын агаландар көнөттүрүлдөр, токтуулар онны кытадынлар таран берилдер. Бигене булланы биле саппыт Армированна эген болан онны биле нар бейбит оголор бүтөр тегер буламыт, качествадан төкөлөр бүтүн эти сап сыйылыбатын курдук жен. Кытайдар таңыстыра, конечно, материалдары качествода кулагына ук. Ол күнөн баран билети келер закрепкалары ук, улакан Түргенбаевандык наха туук барар болан автомат көдүктөн келер. Онтон же бу материалдары тугуй Айтелин Гаврилевна, бу бүгүн бияка студияга агылан турабыт. Мына биле ол дойду сирин отун маан өңүн курдук жүннекти. Итемия табагастага була. Ондук специально бу Ирина Горовна специально интернет колорун да көрөн олорун да талантта ылам бу рип стоптары мохтен атта
манна он рип бо тох филис эмемок үксүтүн олки олдой дуга хептэ өңнөрүнөн көрөн таңастары ылат хакастан бо токтупт тигебит тыңнарыңын материал болду эти таңастар бар тыңалдар эти тактиск рубашка бут туга ме улахы бытаңас он туга кулирка та мехы бы еще бай мен тыңар халкына олен оглор ол специальный калатастыктан маралдар олур башкан холбура анракта нагабет тилдер бу боллагына бин хым нагатын начу бейген испитани нула калалдыр тар бакын нага кастылдар онтон же дивик фет ол чибоста таксик бага диллер ол кемигер кирдик бу ардакка силбекке аны бу сакагото били саннын уунун аны туран ыяанын даганы бартын өйдөн төйдөн учуттургуп болобу батта андык бии эрде токторун ылабыт размердарын рос размер лабыт онна олон индивидуальный бирди ого индивидуальный кебит очогоно же чугай байтык чопчу кетен ке бер болганди колобро иванов таң хабы болар петров таң хабы болар чынны мәҗүккә бар огулдан аттанан торадыр очогоно эрде келәтерин кытта номно бир гөрөле хагат самолеттан кетен кетен түһел кетен түстелләре бе хати яңгырәлдер беге бачычылатын нәбит онда таңс битен белән белемгенин җендер Я инекнан булаттар гыт этеңге эгелгис кытнан жан оккурдугуңостон алгыстак барар болактар эди. Келлектерне келелер дуйга. Келелер. Жатууга келлери дух итетилдерин анырлар. Отон мактаналар. Онда эсеке келек келелер бар. Бегелди битте маран кире хөмөлөттөн киран келелер. Белетенеллер. Аянды хүйтен алдар. Отуыны білі икі хим баралар әрім етіңнен бар еқтерін ады болды. Тоқты етіға хейін. Оны бәлірі өсі кәпсілдер қандықтың асқайдығын. Ота характеристикалан берілдер бұл үшіге. Білер болмақ. Бағар түгімет көндіктер еқтерін хөп. Атаки биги, конечно, кинер тугателлеринен ол кинер тухтанан караманды гиттен кинер направлениелерин бар бепт бу мандык тагас үчүн мандык тагас үчүн жет. Холоро бу дерди бик бит биене буллана мандык плащовка бу батак түкүрүргө курдук. Үй халак уналдыралак эти булларны оглор белерин көрчүлөрө бели жүйлөргө хамырга ат бели оккамас келди беккен. Табагастак табагастак буларын курдук кине. Оттон эге бу бөгө куту сүрү иңере хеджер жоңот. Оннагар бу идже хеджер итүрүк сәктергер октоктон октума салактан самнама ден. Алгыс тыл курдук тибейте. Сахаң сире эренер, сахаң сире кетер. Сахаң сире эренер, сахаң сире кетер. Же ити үрүк сәктере мет багастак. Итүрүк сәктере просто табагастак. Этине булланы инелар кетер. Эти именно итинелар кетерлер. Тух аратар дигер булан эксал булат же бир дебилдер беккелер берин размерден бир бетак оголор келелер көтөн түйөн барандар же тух тух була мәчүк тагылган жилер мәчүк канадиялар мәчүк канадиялар аны бу аспысырга бир ул татиндик случай нахан бахара аны огын бахамы бит эксу же кепсим бир ого булан тух бир ханский огото тухка гылжан була киран калбыт киран бар гопара бит бейтам аснала табары керен кепсебит аны булан эр кугун мәчүк тага бит Ой, мәчүгін бұлланы олмасында дегеріме ғуран, жөмче чүгуран кебіс бет, онда балаға кетпет. Балаттан тақсы бұта, тоқ бар күту яқтар, тоқ бар түгір күтті, әді пластмаға ғар тие, сиденьетін бүтінінің сенбіс беттер. Масынаны? Масынаны бүтінің сенбіс беттер. Тоқ тағаны қалбаққына әп, түркі бігері мәчүг бүт, олықты дылуаққа күту яқта кетпет. Элеенді көрбетіқ. Элеенді көрбетіқ. Олеген бұллағына еті мәйтшігі бұллағына бұл алғыстақ мәйтшік жәнір оғылыр. Кемен кереге еген төстергер бұранжыр еттірін тағанында кәделілер, мәләқ сүйге де сылжалдар, онына бұл өтер бітір сұттық тұңыста бөтселдер, практичес көттегір, мағаңында да барыр бөтер үші еделдер, онына білі береді ойге керелергер ұлықан рүкзәгі өген кетпеттір бұла, базыларғыр ұлықан рүкзәктерін қалдырылар, онына бұл педагогика баралдарга быстак токторун бүтүнү бебиттен арбап бүтчүлөр мечүк бүтүнү постоянно жайчы бүтчүн же этинеттон материал болуутугар болуун үбүлээнигер көмө бар эти булларны дахырга караккан вопрос конечно атан билигин бул магнеги кылаңары дагыр кандай таттан билигин дагын көмөлөр жөнөр көмөлөр болгон эрелер этине булланы аттан правительство бүтөр мактана бүтөр правительство просто табиги камак көмөлөстө тендерге бир нучере так эттака как у христа за пазуха темин этебин хеп эти эе ну банжи бүт опыт эби петер тие бар бүтөр этинен туанан булланы
Дмитрий Дмитриевич Садовников, он агип салаячтыгар Михайлов Георгий Николаевич улах улахамак талбан тердебин. Итин экзамен дах булам бутан бейби улили хамсаларабут. Тох так истелеме ол чахче. Народ кюхе, конечно, имею урдэх кюме, оганам баран, этер гылы курутын этевин. Тох салаячилары отунам ханна урбаккан, кеннер хайдақтары дағаны уйла хамнас эми ондық бар. Он мне гнам былы набиена бұйлы бі хамнас бұттоқ бар тұтула кеннерден тұтулық дағы. Кеннер үтелерінен батчал бағыға сұға ғудадан нам барыр. Мақтала сүрдіңдәғы үші әлбәқ, ол бейгер үтебі бұл батақ, кәнеші, тұны правительство өттіға бұл әңгі. Бары бір көлілер, дойды бұт тұхығар, бір санаңнан ген түмелер болла қатте. Бұ күрдік де, әйге үті ғаналақ, далбарға тұттар, илегі цылағынан, сүрәққет именінен, бир дойдула кулаттар бытыгар жа алгыс санаандан бу тиген ыытар хыластыңыстаргыт өрүү араңатчылыы арчылыы сылаагынан илге жаллара бу кайдакта курдук эге түмчүлээккитин ие жомбыгытынан аламагай санаалааккытын туугулур эге костук ийректерин хөп буллага дий бутугунан биге кылгас бу билдериге угуйукка токто бул кениттен салгы кепсиэкпит или сылааа багат түнен истенер сыйк улетин салгы угуйукка токто бул кениттен кепсиэкпит. Охтохтун охтума салаактан самнума сака сире эренер, сака сире кетеерден кырыскал билелер бу маннык байеннер үсэктери или салаадан багат түнен истенер сыйк кыргыттары тиген берийен чакчыда сүрөк салаахын иңерен байенна жейге кыттар бир дөдүлактар бытыгар италдар. Көрдөккө бу кене улус жогу серери ие улус кен бу биги студия бытыгар көрөр байеннай таңас барыта бу манна батар. Уанна тутан көрдөккө кене улус чепчеки ыяана уак. Оттон бу нине Ирина Гурина кепсиябитин курдук оннооор кутуяк котуппат улахан качестволаах бу или сылаага истенер сыйак тигер үлете. Бияка билген агас эфирге истеачибитерер баалыста истегиңере дарабо. Дорого, и ты уклинен на антрине бери было трожи, или слага день свины сахтунен и ступит, оно те олатер на еще и дикленер махтаналлар эвтира хата вевелептен стеллер да было влаги, эти тока мечка чуй батуллар хули доктор чахчи да саха кейтин долгутар он на кустях батуллар ди хан ханатовот бири стенайл робот бевелеп те стеллер волонти а то нам доктор эми келенер лаллар дойден итармытым хэ он на волана а то ти эсеги итин на кайдах келен жоннор кыттыяктарын хөбү чакачынан он на итин келен тиектерин эми хөп боллагаду шеп мактар ген хэ он на волана эти улуз главалара бихи көрө биледжабы түрдеган барандар комиссарны көмө астаңа сонуктан техника мен идем берелек ди. Онтон ити кинилер нахан бак мастер классы күттар ди хүзбеттен тақса дейтілер ди. Он ағыс улузка дейтілер ди. Элбек ба филиалы ақтары бітетіне именно нелек болбата улуз главалары рата туғыры көмілектерін көмілекілері болу дейт ди. Инне нахан бак терезуленады. Ип қатшы көрілден нәді бұл өкелер ғабарады дейінады. Сөп кәтіған мақталы еқәриен кәлбеккер. Жәрі кіргіттар, үйте атын омықтар әме бағараллар бөйде. Атын омықтар сүрдәғінің сыраллар. Ол сенен бұл саха түгін қарыс қалын үрдәғ күстәқшін аттылар. Ота бейгі ұлы қанды көтінікі тілуірақ тәқтірәңін бол батақпыт. Ол ғынан бара мен бәйен бұрыстағыны еті алтын емаңды күннерегер оғылар бөтірім әчіктігі әқпетінады. Он түкім қайынданы қарыс қалын күтті ғұрықтағы болықтақ жемін. Бәр тұқ көтін түспетін аны сұрый бұдым. Отын ағамай ерхан күннерелер әді алтын еңгі балаған ең бұт әйек оны күтті алтын еңдерге. Оны дұғам түгі саңарарынан дұғам түгі саңырынан жебек қылы келдіремін оның апсет қамыңын әманды бәчәттіп бірем. Сөп, онтан бұланы бұл әсізден тұқтан бұл олың еттен бұл олың еттен еті ұрыны сұрығы келдір біппет айыларың арғатшылан жән. Оның сүрдіңі олар ол ең әтебін деді мәхетчік ренада жәнер кәдір олар емен баттыр. Әмбең бұл әлбі оғлық сенің әкі болаңын. Олық сақа өйгінен тобулаңын құрый бұтың олы сүшіге. Бұл әр қоғын жән. Күрдік бе олаттар бұт, нүргұттар
рюмоланнар эркон балахтар едигня. Вот эти джигине мен тылым бол батахтар, эти нород тыла бол. Вот это куда мен ну хуй путун да чуга еди, бу мехачукке. Мене мехачук бол батах, алгыста, алгыстан белелях. Он эти улус балахтар не мете, эти то хунен эти их петиньене, все холбануха, он на халги бартын эденге верди. Ага. Дорога, Итере. Алло. Алло, дорога, Ларун. Дорога. Бувала на бастатан тұрам бұл иелері, бұл истәнен кіргіттер, бұл кавары кітіген мақталдың дейді дейін бағарамын. Оны айте туақ кен. Бейбе еті лақпын бұл оғылы бұры Москва балтым оғылы хытар оны баланы қолы бұры хәдеге барабығар. Бұл госпиталға хытар оны хәдеге барабығар қайтта. Kuratan tangasulah kau hidup. Kalau berakan negara terus kirim badan. Oh, ulahan yang mahkota jebu itu jalan apa kan? Utoi. Siap mahkota nak. Siap. Ini tu nenek bapak prostribus kuliner. Ini hospital gesel di rawat tu sternan, hatar rawat tu sternan. Atau begini ni pasrih sana ijen biri reki hibar bulagna. Kalau berakinya te balta kerjanya bulag terne biri putin siap. Атак ламыт гдан кебис пеппит, итинник бару баламыт хасада гдан кербиппит, пасылка ламыт, он только вот деревни дедушки куттук булан тақсыр. Че бейлері келені лықтырын да бейлік? Бейлері олық непосредственно кергене, инете, әбетір бір көтір әбет әжиеду, балтаду хеп келені лыннады. Ана туран бұланы бұл улыс главалары түхекім әліқтүрі дер боллаққа, улыс главалары тонулыханнык, онынык наға күскөле то калгалары бүт элбеге бет болоттон биеге бу ден оттон мене кагалас главата он кытта туох кене мукучу оттон неле главата онна буллана туох төңүлү бир каянскай главата бир каянскай главата биеге би он төнчү көмөң орбута сөп онтон буллана бу тиханак буллана мене кагалас главата эдерки бешвени чык бутерти төңүлүгө башвени чык бутер жетин отун бартын булан улуктак главатын кытта төңүлү главатын кытта бартын булан хүлдан көмөч биттере онтон атын улустар коллаборативе пассивнайдер биеге чугас оруйнер биеге надылар булдактар жетүргенлик барар агалар ону эти усалдандар олох кастаданы би эти икиринен баран бит мастер класс бир жибит бейлер де келендер үйрөнө жибиттер он огынан баран олох үле бар бата токтан калды жүрөп чиге ми баран бит мастер класс бир бип бит эми мелттөк чентини көрөннөр оттон алгастарын ылынан аны үле барарын көрөннөр усыктар боллаган аны ке билигин жети уруккөт түгөрөгө бу тигиге конкурстарын интернетте кетти. Аны туран жети не качествонун ин көрүүгө, аны бу бүгүн бияка студия шевронуна алган алган дейти. Тоонан айтылган көрүнөт. Бу ага, бир тигестен таң тигер дептен, ага, десе маны шевронуна тигер болбупт. Бу январдан ала тогой такынды болгон бир масын вышивальный маснан хаңалбупт. Онолар бытыгар болгон эми басап группалар көмөлөргө. Көмөлөрүнөн болбупт. Олим бу оғлар бу барар оғлар келеннер. Бұны ашу етті шубурондарына ханырын түгін группаты нәңін бұл ақтыр оңыры бұд, онына пазывнойдары нәңін. Этеннер, таңыз ақастылдыра сразу этеллер, оны бе оңыра мәленнер. Көрі қаречі сұрықта ғым болар әбетті, қолы бұр бұ? Аха, бұ болдағына кені тоғы көсті бәкін оңыр олдыр ей болдаққа, бұ болдағына полевой дені. Еті, наға яркай болды туқ дейлдер, наға көсті халдар дейлдер, олығын маңығы оңыттыр олы барды полевой дені не болар үй. Олар бәлері білер болдақ Әйте байынны таңғағыр сұғаран кебе. Сұғаран кебе. Сұғаран кебе. Сұғаран кебе. Иннан Аллақ бартаманық түгі теген бері бігі барды. Түгілден тұрышты. Түстергер барды. Аха, бұл сияқтергерің барды. Липучкада сұғылдан тұрышты. Кәчуге, өсі айталар үйті өкін. Аха. Бағалыс таңғар әрі, істебіт. Дараба Мен олақан олым Чечня сәйрейдеге сөзді бұта. Аға, олығын мама құрдық білебін. Қайтақ сөзділлерін дегенлерін бейсі салда аттар бұйыр. Еті кәрбет істенден просты наға шөйтігі тоқсабыттан мен боларына
или винен турнан сатан орбапу, и семепсин дахаявапундан, оно материально комрехаригнабын. Эй, бубарахсаны. Дебилигин, эти ахтере, истен олрере, бумаладжихе курере. Энбен курака баргинде. Ага, курака барбан. Отчогна была на Дзержинского, сетту он алтата, блок ыс. Дзержинский улысатын, это он алтата. Сетту он алтата, технопарк дете, блок ыстен. Все, эти шеврон туна итер буллаха, эти шеврона была на... Тох биене бутабой тохтар масналар. Он ол бутабой масада күнгө 2-3 жаштан турду күрөлүк тох. Аны биге күнү бөлүлөтө турабыт. Анын ненен куттанабын алжана калары болуу жем. Өсө сүрбө бир соскула биге бир бышвалны масада тулсы бута. Эми 2 масана тигине чүлүлү турар болан билеген тынчаттан такса булмандык. Шуврону олдан тагыста бу 300 тата. Бу холобур пазывной дарабы гылахти. Северде, Соболден, онна бу. Эти қаңырын группата. Қаңырын группата ме. Бартан адалақты. Оның же ұлыққан үлені мұрағы жер. Бидео ойнаққа қағыр. Қолу бір, әті қаңын кенін хақастыр, бөзімін ойын хақастыр, хаққа хередені мөк өтділдер, оны ғытты бұл ақтара, бартын бір ғымын хақастыр қолу бұра. Олейін әдбағын ғылдар. Бо үсігер төтегер тоңчаттан тақтын ортып. Төтегер тоңчаттан таққа бағам деп көрдік. Хеп, аны бу тоқтуғынан етер боллаққа. Конкурстуғынан етер боллаққа беге үс конкурс соңырдып. Аны бұл маңдағы конкурс бұтын бұлдана тоққа таттығы. Жоқсоған сергер оңырбып бұт. Тегеге боллаға дейді? Тегеге. Тегеге, оны бұланы сыйлы сұрыға дейін өттен таңыз тегені кәрісті олар көп. Оны бұланы туақ жән. Білі пиристарын бұланы күрудіңнар Швейна бұрудыванен беребет. Олады бұйеге филиалдар бекеленір басынным күтталар. Оттан бағалақтар кәнешіне кәлін күтталар. Нәйлекі қалғы үлілі Гавриловна кине курутун он самый главный доктор. Качество судьялара. Главное качество улага дейт элин горина. Качествону көрүгөттөн те биле туакка кайрбытыгар. Ол жоксоңго бейтер тиен оңорор бутор бейби бардак бут онлайн курс Пытан то палагана мел тохого. Эй, ну вот кендерю Канада. Конкурс пытаны тарыгыбыт, ото игер. Алтынан салгы кеп всех пытаны не айты, не стенке бир кайнере. Истебит дараба. Алло, дарабалару. Дараба. Үтүе ханалах, имесин илэг истенненнер, хүрэк кытылағынан, суға хүддер барақсаттары, өйір көтеру болготу бар. Ирина Горовнаны мен лично білебін. Эти туақ алас профилакторий Ирина Горовна онна художественный халаятчиннан үлелерін хағына мен қаста төгілгіннен мүтім. Ирина Горовна он тандағыны таланна барыға бары жұстаға сәте. Онын он тұн күрдіқ бұлға сөйінен онна бәдін хатабылынан бұл бүтін хақайырын Оғыларын бүтінні қатчиян, бүтінні барыларғыр елі, істің үріғын сүйінін, сылағын сүйірін, олар ұрттан чиян тұттабын, Ирина Горовна баған мейгін өйдері болу, мен нұрбаттан үйдебін, қастағыны мероприятиян Ирина Горовнаны күтәрі біргілі әні үйтан тұралы. Жолы сүйчіге. Ирина Горовна тұс бәтігер олығығар табылығыны, дұрубияны, Онна билин үлетигер таһарыны үстүрөк биттен багарына. Мактау, мактау. Үтүтөрлөргө. Шипаловна, эти никтелер элбектестен келбек кеп боло. Эстен. Итиже онлайн билген болар ди эвитти бу күрөк дегени бу билген өрөкөттө көрөндү кете билген бола эмесе ти. Билген болганда же бул ара турган Ирина Горовна кепсе эте. Мен булганда бул токтоннан такылгаста кете якпын барын. Эти билүү беле холустарга мастер-класс болуп бута деп билди. Асас олондан сунтарга киресте акыл жебүт. Киресте актар индики күрөк деген мектепти буттар эте. Негенен уже ул мастер-класс кенттен филиал болуп, тен филиал болуп буттара. Оның өсі материалына көмен ұрпыттары.
нелендеттен карчыгым яны. Бәйләре хаҗыгым материалы бәрде. Итибар җон күһә дюханаты тие. Онтан ни булугар сунтарга җыппыт, сунтарга глава кире җыппыт. Улус главаларгар ыяя кеме карчы ден кердән хур бертеләбит бит. Отан пока вилин үлләрне хәлбәк бүлдә ат сунтарда бәйләре бар артылар. Ни булдыр ме бәйләре бар җыптыра. Отан никитен он толыр вақтары денеріне бит. Онда өтірі өдөй дұвар аканаға мен специалиғы агитациялан дек көрдік. Үйіз конкурска кітіндар бұтым. Акана ден юрба, да? Акана ған юрба, акана тігер. Онда ғылава Семенов Ефрем Михайлович, ол специалист Василий Васильевна, Галана Васильевна үйенлер, Сарганана Васильевна бәті үйрін көтентерейен. Цех филиал термиттере. Оны би мастер-класс оңор буппут. Оны төсөдәне индикеттен үлелектере денерене. Оны намны кехен хайч өҗин. Бокурдык җикергәттер. Сүрәк кит сылагынан илегит имин сылагынан улаттар бүтегәр. Алгыстыллах арчылыр үтөкән көмәгәт. Сылагынан релгедин. Олаттар бы дойдолырыгар этенгер гелден кәлденнер. Онны эхеге бу хамсағын чақчы республикаға барытыгар бу күрдік тенеген бары бир сомаға күйіс болан. Дойдубыт туғығар бир сананнан кыйла құтулақ болуққа. Иелерге еқа дерек мақтал бұдын білдері біт. Бу күрдік дойдубыт туғығар бир сананнан олаттар бұтыгар күйіс көме болатыр оғын. Күрсек қадері.